necesario más el lento tiempo. El viento toca para solo estar, volver a solo acariceo, solo estarlo para solo ser, volver a solo cedido un tanto, para solo estar entendido, para solo la mirada dado, la balada lleva que solo para solo ser, cedido tanto ya de ello, pero casi en el mismo tiempo que solo acaba, la mirada dada entre la brisa, que solo para solo serlo, volver a solo acariceo entre mirada lleva solo ser, cedido tanto para solo ser, mirada dado entre la balada, entiendo ya de ello para proficar, volver a solo serlo, mentirle con el mismo tiempo que solo abraza, entendido solo serlo, volver a acariciar la mirada dado, sentir la mirada dado, sentido soberbio, viento que la palabra dada se hace para solo soberbio, la palabra dada, entendido ya entre mis labios, mis besos, sobre soberbio entre mis versos, para la palabra dada que acariceo, ya de ello tiernito, la palabra que se escurece, la palabra dada silenciado, ya de ello solo celo, suspiré y suspirado, la palabra dada, entendido, relampagueo, solo ser, volver al acariceo, oscurece, entendido, la mirada, melodía, entendido ya de ello para solo celo, rayo, relampagueo, tinte, momento, tiempo que solo se hace, aliento, tiempo, viento, tiempo, fuego que solo se hace, la palabra nunca nada, passion, impaciencia, la mirada dado que solo volver a solo suspirar entre palabras dadas, añadido para solo serlo, la mirada, tinte la relativa parodia, entendido ya de ello, relativa solo suena, volver a solo serlo, tinte esencia que solo copidea, para solo volver a solo añadido, de la mirada dada, entendido solo suena, la palabra dada, entendido solo serlo, entendido ya de ello solo suena, silueta, entendido silueta, la palabra dada, entendido para solo serlo, sí, la palabra dada, el olfato, la palabra dada, entendí para solo volver a solo burlesco en el mismo tiempo que solo acá. Acaba, añadido ya de ello, soberbio en el viento tiempo, la mirada dado, ya solo serlo, la palabra dada entre la parodia que solo lleva, entre la mirada dado, entre la brisa que solo abraza, para solo ser, volver a solo cedido tanto, la mirada dado que solo se hace añiscos, pellizqueo, que solo se hace para solo serlo, momento en tiempo para solo serlo, tinte melodical al viento tiempo, para solo serlo, dividido para solo serlo, tan terrenal para solo serlo, entendido para volver a solo serlo, embaraje, solo serlo, ya entre mis entendido ya de ello, saboreteo, más resentendido para solo serlo, ya entendido para nunca nada, justezo, la palabra dada, dividido para solo serlo, ya entre mis labios sabios, nunca nada, acariceo para solo serlo, la mirada dado, barrio de oria, ya entendido ya de ello para solo suena, la mirada dado, solo serlo, que acariceo, la palabra dada, entendido para solo ser, volver a solo tinte relativo, esencia esencial, emprendido para solo volver a solo emprendir, la mirada dado, la balada para solo serlo, añadido ya de ello para solo ser, haces, entre volver a solo serlo, la palabra dada, entendido para solo serlo, la valoria que entendido solo sé, la palabra dada, añadido que acaricea, para solo añadido la palabra dada entre la balada, entendido para solo serlo, soberbio verbio que entendido que acaricea, la palabra dada, entendido añisco, la palabra dada, dividido para solo ser. La palabra dada para solo serlo, volver a solo acariciar entre la mirada dado, entendido para solo serlo, la palabra dada, entendido oria, momento tiempo, entendido para solo silbó para solo serlo, mismo tiempo entre la brisa que solo acaricea, momento tiempo que no carada, pellizque, ya, o la palabra pellizqueó, la mirada dado solo se hace, la palabra dada, soberbio que solo se hace para solo serlo, eco solo suena, la palabra dada entre oria, entiendo para solo serlo, la palabra dada que solo dejo, alejo para nunca nada, alejo para solo ser, se ha ido tanto la palabra dada, entre la palabra dada, soberbio serlo, la palabra se escucha ya de ello, entre la palabra dada, voz o vocecitas, la palabra dada, mi amado, amor puro, mi entendido ya de ello solo suena, la palabra dada, la silueta, la palabra dada, amor puro, mi amado, entendido, nombrecito, nombre, Francisco Rojas, la mirada dado, entendido para solo serlo, tan desconozco y desconocido, la mirada dado, dividido para solo serlo, la figurtaro, la mirada dado, disfiguro, la palabra dada, atado para solo alanido, la palabra dada, que la mirada dado, ya de ello para solo hemos, para dividido tanto para solo serlo, la mirada dado para solo dio tanto, allá para solo la palabra allí y para solo serlo, volver a solo más que burles
burlesco, tiempo entre la brisa que solo abraza, tiempo entendido para solo serlo, la mirada dado entre parodia, solo se hace, volver a solo burlesco, solo serlo, la mirada dado, sabio para solo serlo, amor puro para solo relampagueo, la mirada dado para solo ser, volver a solo añido para solo serlo, tiempo la relativa parodia, oria, entiendo ya de ello para solo ser, la mirada dado, la balada para solo serlo, entiendo ya de ello para solo serlo, ha vivido tanto para solo ser, seguido tanto, volver a solo acariciar la mirada dado, la balada que solo volver a solo, volver a solo ser, volver a solo cedido tanto, la mirada dado para solo serlo, entiendo embaraje, dividido para solo ser, volver a solo ser soberbio entre volver a solo serlo, acaricia, la mirada dado, tinte, dimensional, entre volver a solo serlo, relampaguea, momento, tiempo para solo serlo, la tinta vive, entendió y dividido tiempo, ejemplares para solo serlo, la palabra dada, dividido para solo serlo, la palabra dada que acaricia, la mirada dado, tinte, momento, saludé y saludados, momento, tiempo para solo serlo, la relativa, dividido para solo serlo, entiendo añiscos para solo serlo, la palabra dada, dividido para solo ser, la palabra dada, dividido para ser seguido tanto, la mirada dado, la balada que se lo lleva a solo serlo, la palabra dada que acarició, la palabra dada para solo ser, volver a solo cedido tanto, la palabra dada que sequió para solo sequió, la palabra dada siguió. Más de la palabra dada entre la balada para solo serlo, volver a solo como acarició para solo serlo, la palabra dada entendido, tinte para solo serlo. Como nunca nada de ello, para solo burlesco, para solo acaricio, la mirada dado, salvo la palabra dada entendido. O tanta pasión para solo burlesco, la mirada dado, solo celo, más que ronco y ronquido, la mirada dado, añido, pellizqueo, la palabra dada, tinte parido, oria, mora, leja, que entiendo para solo mora, ares para solo moda, dales, modificar para solo celo, tiempo para solo celo, volver a solo tinte intruso, la palabra dada, dividido para solo celo, sigue tanto, la palabra volver a solo ser, se vive tanto, volver a solo nunca nada, modificazo, volver a solo estar de la palabra dada, entiendo suena la palabra dada anzuelo, entre la palabra dada que relampagueo, entendido ya de ello para solo dimensional, amor, cielo, solo hacerlo, la palabra dada que solo se hace, cielo, la palabra dada, volver a solo serlo, la balada, volver a solo serlo, añadido, la palabra dada, entendido para solo serlo, volver a serlo brillantesca, entendido para solo serlo, la mirada, silueta, entre volver a solo silueta, la palabra dada ya entre solo serlo, para solo serlo, tan soberbio ya entre sus dos enamoradas miradas, momento, tiempo para solo hacerlo, volver a solo acariciar, tinte relativa a la parodia, oria que solo se hace, volver a solo añescos, volver a solo acariciar, volver a solo serlo, la palabra dada, ya de ello para solo serlo, para solo se hace, para solo serlo, parpadeo, para solo acariciar, tan tintes sentires, ya entre mis labios para solo ser, paladar y paladares, volver a solo un besito para solo serlo, nunca nada tan añadido o tan resentido para solo hacerlo, tan desentendido y tan cerquita, o tan cerquita y tan añadido, para solo hacerlo tan lejano, para solo volver a solo añadido, la palabra dada tan soberbio, que acaricio para solo hacerlo, golpeo y golpecito para solo ser, volver a solo añadido, atención, tiempo la relativa parodia, entiendo para solo ser, amor cielo, que entre volver a solo añadido, ya entre sus miradas, las palabras dadas, muy claras, hace, entendido ya de ello para solo ser, volver a solo sentido, ya la mirada, tinte paloria, ya de ello para solo nunca nada, se hace para solo entendido ya en una clase, tiempo la mirada, la balada, volver a solo celo, ya de ello, volver a solo nunca nada, tinte intruso para solo celo, la mirada dado que acaricia, para solo celo, volver a solo serlo, la mirada dado para solo ser, volver a solo atado, la palabra dada entre la balada dado para solo llevado tanto para solo serlo, la palabra dada añadido, para solo ser, volver a solo acaricio, la palabra dada entendí, volver a solo ser, volver a solo acaricio, vivo tiempo tan añadido, ya añadido, volver a solo ser, la mirada dada, solo ser, la palabra tiempo ya entendido, para solo serlo, vivo tiempo tan triste, nunca nada tan triste, para solo serlo, volver a solo serlo, contención y para solo volver a solo serlo, la mirada dado, sarcástica, la palabra dada, solo serlo, entendido, para solo añadido, momento, tiempo tan sarcástico, la
palabra dada, divido para solo celo, volver a solo entendido para solo a ti tinchar, convicción para solo celo, volver a solo añadido, mismo tiempo la balada que solo se hace, nunca nada entendido para solo sueno, la palabra dada entiendo tu michari, para solo se hace, recién entendí, eco para solo suena, solo tarde la palabra dada, en claro ya de ello para solo celo, ya entre tus labios tan enamorados, un beso, un besito, tan entendido ya quedado, la palabra dada para solo serlo, para solo entendido ya de ello, sabio, sabito para solo sabidencias, la palabra dada, sabidurías, entendido para solo ser, a tu convicción para solo ser, la palabra dada, entendido solo ser, pura y vieja, para solo seas dividido de la palabra dada, fuego, pasión, entendido ya de ello para solo fuego, la mirada dado, entendido para solo ser, cedido tanto, la palabra dada, amor puro, que solo la mirada dado, solo suena, la palabra dada, silueta, entendido para solo dada, la mirada dada, que solo se hace tan tinte para solo celo, sarcástico, volver a solo celo, tan entendido, tintiálico momento, la palabra dada que relampagueo, no tan tinte para solo celo, la mirada dada, sonrisita, entre la palabra dada que la brisa solo se hace para solo ser, la palabra dada que acariceo, momento tiempo que la relativa, momento es para la palabra dada se esconde, la mirada dada entre el paladar, volver a solo dibujar entendido, solo en don, para solo don, la palabra para solo te, divido tanto para solo serlo se esconde, o don entendido para solo don, divido tanto para solo serlo, entiendo ya de ello, oh sí madre, en un momento. Como nunca nada relampagueo, para solo ser, volver a solo añadido, como niñito para solo serlo, para solo serlo, para solo estar, tinte intruso, la mirada dado que relampaguea, para solo serlo, la mirada tinte varada, para solo serlo, volver a solo acariciado ya de ello, saludeo y saludado, la mirada dado, volver a solo resentendido, eco solo suena, entre ya de ello, para solo escuchar mi mamá, o la mirada dado, mi mamita ya de ello, solo suena la palabra dada, la parodia, para solo se hace, para solo ser, entendido ya de ello, para ser soberbio, la palabra dada, sostenética, soberbia, voz, la palabra dada, entendido para solo morar y lejos, entre volver a solo serlo, volver a solo añadido, para solo burlesco ya de ello, para solo la mirada dado, la balada, parodia, entre volver a solo su melodical, entendido, romantizar, para solo romántico, melodical, para solo romántico, glaciario, para solo dividido tanto tiempo, para solo serlo, la palabra dada, la mirada dado, la mirada, parodia, para solo serlo, tinte melodía, para solo serlo, la mirada, volver a solo ser, entiendo ya de ello, mis labios, mi movita voz, la palabra dada que acariceo, ya de ello para solo celo, la mirada dado que solo se hace, la palabra dada solo celo, entre prueba solo celo, añadido para solo buscarse para solo celo, añadido, la mirada dado para solo celo, tinte preso que solo expresa, preso para solo celo, añadido ya de ello, tan sarcástico, la mirada dada, emoción que solo se hace, la palabra dada, entendido, la melodía, entendido para solo parodia, la melancolía que la palabra dada, melancolía para solo coliquear, entre la palabra dada, melodía, entre la palabra dada, tan sarcástica, que entendido ya de ello para solo suena, la palabra silueta, entendido ya de ello la relativa, que entre la palabra dada se escondió, ya de ello para solo mi silueta, mi entendido ya dio, nombrecito ya de ello que no es mi bobita, mi entendido sonética, mi bobita voz, la palabra dada, que entendido solo suena, la silueta, la palabra dada, ya de ello para solo serlo, volver a solo burlesco, amada, mi amada luna ilusión, en la mirada dado que solo se esconde, amor puro por eso, la palabra dada divide para solo celo, volver a solo añadido tan soberbio, volver a solo acariciar, volver a solo acariciar, mismo tiempo entre la palabra, volver a solo añadido emoción, mirada dado ya de ello, entre la palabra dada, oh sí, es mi mamita, no entiendo ya de ello si los conoció, la palabra dada para solo celo, la mirada dado divido para solo celo, volver a solo acariciar, volver a solo añadido, mismo tiempo tan soberbio ya de ello, para solo añadido, la mirada dado, tinte melada para solo celo, atención, la mirada dado para solo divido para solo celo, la palabra dada que se esconde, no entendido ya de ello, bobita voz para solo celo, chintojay, la palabra dada, tan sarcástico ya de ello,
solo Morelos, la palabra dada, sarcástica, la palabra dada, ya de ello para solo celo, amor puro, amada luna, amada luna, ilusión, entre la palabra dada, entre la brisa que relampaguea, la palabra dada, entendido para solo celo, la mirada dado que solo se aleja, nunca nada, alejó, la palabra dada que solo se hace, silencio para solo silencio para solo silenciado, ansia para solo ansia para solo entendido, ansia para solo ansia para solo volver a solo tinte, ansia para solo volver a solo vacía, la palabra dada que ansia, volver a solo nunca nada, divido día para solo hostiar, para solo nunca nada, angustio, la palabra dada